Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Nicole, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Masya na kadagiti dua agagayim ko. Gapo tagpadadaan na in love iti maymay sa alalaki. Agingga adimteng ti gundaway anaka amiris da. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Nicole. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agsangsangit ka manan, gapo ka di manan iti dayjay aboni. Kinunana siya ka talaga ti ayayatan na. Ngam ada na kay danon kanya ka nagkuyog damanan ka ni April. Ay na, kasano ngamin asaan akas na ti aramidan ni Bonnie. Kat ipadlaw yumot kin ni April nga agayat kayo unay kankwana. Siyakte mo na itibiyag ni Bonnie. Aga-agaw mo't ngamin dadya nga April. Amo na lang arudan na boyfriend ko ngam tinutupad na pailaang. Gaputa na mati kadagiti ingkarkari ni Bonnie. Agpada kayo a biktima na. Iso ati kasayaatan nga aramidam. Sinaamon da di aboni. Tapno awanan sakit ti ulom. Tapno anya. Tapno duwada nga agragsak ka ni April kasta. Bagbaga aktumot ni April asinaan nan. Nadadaal lang ti panagagayim tayo talo. Gapo iti inaramid ni April. Gapo ta ipalpalubos yung adwa. Alukwen na kayo dayjay aboni. Kunak man no nagsarita tan April, apay nagkuyog kayo manan kini Bonnie. Pasensya ka, Nicole. Ngamjak mapagkadkadan ti awis ni Bonnie. Anya, amumat adwa kayo kini Crystal itibiyag na. Umanugot ka kadilatan na kasta? Siya ka talaga ti ayayatan ni Bonnie. Ipilpilit nga ni Crystal ti bagbagina. Iso asaan ang mapagkadkadan ni Bonnie. Ngam no pud no asikat ti ayayatan na. Uray mamin ano nga ipilit ni Crystal ti bagina. Saan na kuman atutupan? Imbreak na kuman. Basta, amo kasyak ti ayayatan ni Bonnie. Hay, diya ka mo noan niya ti aramida kada kayo ado. Sa dino tinaggapo amanakaw. Napan ko man kinasarita ni April, tatang. May papanitian niya. May papan iti parikot da adwa kini Crystal. Ti may papan iti may sa boyfriend da. Wan, tatang. Ay, jakman amo kadagi di agagayim ko. Agdadata lang arudan alukluk kun ida ni Bonnie. Ngam itultulok dalatan akas di aramidan kadakwada day di alalaki. Bagbaga amlat taidan anak ko. Mauma akon amang bagbaga kadakwada, tatang. Isu akayat ko akas sa ni Bonnie. Barang denggan na. Anya nga iti bagam. Kasaok tanumabalin, ag seryoso kumamat. Amay sala ang kadagiti gagayim ko ti pilyan na. Adakan ka day ta. Anya ti amo tayo ngay. Amangan nga agpay sunodong ngagkan ka. Hi Nicole, apay na kaumay ka. Anya ti masapul mo? Umayak ko mamakisaukan ka. Tabarang dumngag ka kanya. Amon, mas asya na kadagiti do agagayim ko. Gapo iti aramidam. Pangaasim at aboni, tamay sala ang kadakwada ti pilyam. Asino at talaga kadakwada ti ayatam? Agpadada nga inayat ko. Kaya nagpadada, adyak kayat amapukaw iti biyag ko. Gapo tamarik na, kat ayatak idadwa. Amumot asaan amabalinday tanga ibagbagam. Maasyan ka kumamit kadakwada. Urayak latayin nga dag surrender kadakwada. Kaya't daklatamit nga uray amuda adwada itibiyag ko. Ay, talaga gayam anarigat ka kasarsarita. Sapay la kumata saan munto apagbabaw yan dagitang aramidam. Saan na ka maawatan, Nicole? Gaputa saan mo pa anapadasan tinagayat? Amo ka saan mo pa anapadasan tinaki-boyfriend? Padasan mo't ngamin tapno amom tirik nana. Ala, agpakada akon.
Awan gayam serbiti umay ko pan nakisaukan ka. Gaputa talaga asaan ka ama kasao iti nasayaan. Awanan ka iti puso. Kantay ko na ka. Padasam ti maki-boyfriend. Ang damat madamdamag ko nga agar-aram kan ka. Ngam no apay nga awan ti sungbatam kadakwada. Amangan met, no adawr urayam amangaram kan ka. Ha? Anya? Kumusta nga iti panakisaom kan ni Bonay? Nagalas gayam ti ugali day ti aboni tatang. Pulos asaan ang makasao iti nasayaat. Bagbagi na lang ti amuna. Apay nga tasan ang makita dagiti gagayem mo day tanga ugali ni Bonay. No saan da tulungan ti bagbagi na. Agpadadalatan ang masaksakitan. Kaslapay kit din aramidan da a kompetisyon ti panakirelasyon da kini Boni. Narigat matisasaadan dagiti gagayem mo. Agasam day ta. Pagag-agawan da ti may sa alalaki. Kat day jemot aboni. Awan bibiyang na. Amo na ngamin apatay na patay kan kwa na dagiti dua ang gagayem ko. Mala. Ikararag mula ngayon. Asapay la kuma. Tama ka amiris taw dagiti gagayem mo. Buisit na lalaki. Apay asaan ko ang makontak ti cellphone na? Ang mga no nagkuyog damat kin ni Kristal. Friend, pangasim. Awagam ni Kristal. Damagam no nagkuyog da. Kalpasan na, masakitan ka. Please, kayam. Kaya't ko lang ang amaamuan no agpaiso ang nagkuyog da. Sige, mabiit na ang taawagak ni Kristal. Aday ta. Agri-ring ti cellphone na. Hello, Nicole. Ada ka di bagam? Busy ka? Saan mat? Ada kami itay ti restaurant ka ni Bonnie. Anya? Ay, talaga gayam asaan ka ang mabagbagaan, Kristal. Makaamukan no anya ti kayat mo nga aramidan. Sana kumamata sermonan gayam. Kakaisuna na ragsakak ita. Amumatan. Ni Bonnie ti ayam ti ragsak ko gayam. Sige nga Rod. Tangay day tamad ti kayat mo ama pasama. Makaamukan. Ala, agragsak kalata iti sidong day ta aboni. Bye. Kung nagtupay kat. Kung nagtupay ang nagkita da. Ti awanan pa na lalaki. Tangay di yumat kayat ti mabagbagaan. Rumbang lang nga irwam yun ti bagbagiyo. Saan kayo kumaamasak-sakitan? Numaamuan nyo amay sakada kayo ti kakuyog ni Bonnie. Sana ka umanugot ani Kristal ti pagtinagan ni Bonnie. Naska na siyak ti mangabak. Amo ka siyak ti pilyan ni Bonnie. Sigurado ka? Kasano nga amom asika ti pilyan na? Gaputan no pagpilyak ni Bonnie. Kat kunana, amas ay ayatan na. Kasano, no day tamot ti ibagbaga na kin ni Kristal. Anya nga ta, no padasam apagpilyan iti sangwanan nyo adwa kin ni Kristal. Asino nga ta, ti pilyan na. Adak manan, Nicole. Sapay ko mata, saan ka uma-umay ti kanayon nga sa sarungkar ko kin ka? Val, amumat nga awan pa'y planok amaki ayan-ayat. Naibagak matdaytan kan ka. Oray. Sa anak na tangag sardangag daton kan ka. Anya ti amok numasyan kang tumatlang katusong batan nak. Panunutak pa'y anaimbag. Ngamno ita, awan pa'y at talaga ti planok amaki ayan-ayat. Adaan ka matan iti umno nga edad? Apay ako na masaan mo pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ay, gapo iti makikita ka sitwasyon dagiti gagayim ko. Kasla maaw-awananak iti ganas ang makirelasyon. Saan kanto alukwen? Ikarit na ita. Ikan na kumapa iti gundaway ko nga panunot, Val. Sige ang arod, no day tati ko na. Daman damaga kanak ko. Anya day tatatang? Agsubli-subli ni Val amang paspasyar kan ka. Apay, awan ka diti plano mamakiayan-ayat.
Ibaga kong tagpay sa tatang. Awan mariknak apanagayat kinifal. Matlagayam. Apay nga raw asaan mo payla ang abastaden. Kaslama asyanak matatang. Ibaga mo tiriknam kan kuana. Tapno saan matamang namnama. Kat sumapol iti sa baling arman na. Kasta, tatang? Wan tapno saan matakakaasing ag suble-sublay. Dapat namagakan ka, Nicole. Anya dayta? Apay nga aging gaita katawan pa'y boyfriend mo. Gaputa awan pa'y matpakarik na ak iti ayat. Kan kasladyak kayat ti agayat. Gapu iti makitkitak a sitwasyon nyo kini April. Da kami pa'y gaya man ti akin basol. No apay asaan mo akayat ti maki-boyfriend. Wala. Tamakitkitak kada kayo ti epekto ti ma-in love. Iso kasla mabuti nga kun. Sobra ka ma. Idaw-dawat ko asapay la kumatadumtang ti gundaway ang makaamiris kayon. Saan kayo kadi ang maasyan itibagbagiyo? Adak manan, Nicole. Oh, prutas para ken ka. Agyaman nakval. Ngam saan ka di anak ko nakmatankan ka? Asaan anas kan nga ikanak iti kumkumporme dita? Bunga ti mulak na kita. Saan ko aginatang? Kaya't ko lang matamaramanan nyo kanitatang mo, Agyaman nakval. Ngam nasaya at mat na nagsubli ka manan. Adda ngamin kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Kayat ko nga ibaga ti pudno ariknak kan ka. Awan mariknak apanagayat kan ka, Val. Iso anasay-saya at asumapul ka laangan iti sabali nga armam. Kasta ka di. Pasensya ka la kuman, Val. Mawatan ka, Nicole. Respeto ak dayta desisyon mo. Agyaman ak. Tanay bagamon ti pudno ariknam kanyak. Aklonak ti pan nakapay ko. Apay anak ka umay ka, Bonnie. Anya ti kasapulam. Amo ka binasted mo ni Bal. Kat, anya ko maita. Nakaumayak. Takayat kumat nga ibaga ti pudno ariknaken ka. Agayataken ka, Nicole. Anya? Amo kong taramitak. Tangay igam kumat lang ti cellphone ko. I-video. Kat itutok ko iti panagrup-rupa na. Nicole. Amom ka di ako rusunada ka. Diyak lamay ito rin ti agaram kan ka. Gapo kada April kan Kristal. Ngamnoy kan nakitigundaway. I-break ko idadwa kat datan ti agayan ayat. Talaga nagpuskol matiro pa man niya. Nuti ko nam kat maalilaw na. Nagbitot ka. Siguro, numapasungbat na. Agbalin kamin atalo iti biyag mo. Saan, Nicole? Si kantulangan ti babae iti biyag ko. Ikarik da ita. Basta sungbatan naklakit di. Pasensya kan, Bonnie. Ngam sa anak ngagbalin akas kadagiti gagayem ko. Oray kas kasano? At dapay mo't nabatbati asang kabasit nga utak ko. Kat jak to ipalubos ang maalilaw na. Ala, pumanaw kan. Kat saan kanton nga agsubsublipan. Bilibak mat iti kinaposkol ti panagrupropa da iti abone. Panagkita na iti bagbagi na. Nagwapo launay. Wan nga rod tatang. No ti pagarup na kat maalilaw na. Saan to apulos? Anya nga iti planom iti dayta a video. Ayabak da kristal kan April, tatang. Ipabuyak kadakwada dayta a video. Barang iso ti pakalawlawagan ti panunot da. Mayat dayta na panunot mo, anak ko. Itatagpada na buyayo ti video. Anya ti makunayo. Bilibak mat kan kagayam. Imbag ka pa'y. Tas saan ka anasulisog iti dayjay a lalaki. Idinto asika kat nagpasulisog ka. Amo makaayan-ayat ko idin ni Bonnie. Ngam tinutupang paylaang. Pasensya kan, Kristal. Nagayatak laang.
Ngam ita, gapo iti day ta anabuyak. Nalawlawaganan ti panunot ko. Buisit day di alalaki. Jak kayatan. Makibreak akon kanikwana. Ket si ka, Crystal. Kayat mo nga itultuloy ti relasyon niyo? Saan anapod no nga gayat day dya Bonnie? Agasam nga day ta nga inkarkarina ken ka? Isina na kami? Tapno laang sungbatam? Ket no maagak kumamat, sinong bata? Ay, jak lamamati asinaan na kayo. Agbalin tayon ton atalunga, itibiyag na. Crystal, kayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Kayat ko nga agsubliman ti sigod a panaggayam ta. Apay kit din asaan. Mailiwak matan kan kagayam ko. Uray no saan mo nga usaran ti utak mo. Agpada talaong anya. Ay, agyaman na. Kamaudyanan na. Nakaamiris kayo nagpadpada. Ita, nagsublin ti sigod aragsak ti panagpapagayam mi, Mr. Lonely. Ket pagyamyamanak iti Diyos, gaputa nakaamiris matlaeng dagiti gagayem ko. Tuy pagayam mo, Nicole. Agyamanak pagayam Nicole, iti deto apakasaritaam. Ket ti makunak, may saka apudpudno agayem, amang isaksakit kadagiti gagayem na. Ket dayawen ka, ta saan ka nagpaalilaw iti lalaki, anangalilaw kadagiti gagayem mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Nicole, tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.